dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Mary Ann de Wind McLeod, un dama eksepshonal. Awor ratu mi tabata papia ku Mary Ann, mi a keda serio, tantu kos asina bo a hasi. E programa aki ta den kuadro di Dia di Hende Muhé, ocho di mart ta Dia di Hende Muhé, i nos ta bai papia ku Mary Ann pa e mustra nos kon el a desaroyá komo hende muhé. Pa e ta un ehèmpel pa otro hende muhénan kon nan tambe por desaroyá nan mes. No sinta ketu, pero sigui move, sigui move den bida. Mary Ann, bon bini. Danki, masha danki, Kontentu Valeska. mi haña bo den e programa. Ta ègt un plaser. Semper mi a atmirá wak bo riba plataforma, e plataforma, media sosial, mi ta mi ta atmirá bo riba dje. I por fin nos ta haña chèns di Si papia. kombersá, ya. Sí. Mary Ann, konta mi algu di bo mes, bo profeshon, Ki bo a hasi pa bo yega te awe? Ok, si mi kuminsá di parti di skol, mi a bai vwo, ora mi a kaba mi a bai studia i mi ta kòrda ku foi tres aña mi a bisa mi tata ku mi stima nan mashá, mama ku mi tata mi stima nan mashá pero mi ta bai studia afó. Des esei na dieshete aña mi a bai afó. Dieshete aña bo a bai studia afó? Ok. Si, dieshete aña mi a bai afó, mi a studia bestuurlijke informatiekunde. Loko loko pa bin bek Kòrsou, solamente bo no ta haña trabou den e ramo ku bo ke fásil. Dus despues buska buska, mi a bai traha un ratu den gobièrnu, mi a traha den e proyekto di Ban Bario Bek, ku sosiale zaken, ku arbeidszaken. I na un dado momento mi a drenta ònderwijs, a dosente di wiskunde, informatika, mno, ekonomie. Anto e idea m'a keda mayoria tempu. Sigur un B'a cambia un binti aña. tiki, no? Ke Sí, men b'a m'a cambia, cambia. sí. Sí. Bai den direccion di con con bin kiko a atrae bo pa bai den den onderwijs? Eigenlijk e cambio a bini e momento ku maya mi yu tambe. Anto mi ta tende mi coleganan ta papia ku nan no conoce nan yu. Nan ta yega cas laat tardi, nan ta cansa, ta dis pa pone yu drumi. Anto ora maya mi yu mi di, no, ami n'ke pasa e kos ei. Anto segun ami, onderwijs lo a duna mi mas tempu. Pero esei no ta bèrdat pasobra e ta nobo. Dus bo ta nobo ku yu, nobo ku onderwijs, dus mi no ta tin tempu pa nada. Pero mi ta weta mi yu si mi a mak mei hopi kos kuné ku otro ora mi lo no a mak mei kuné. Si, korekto. I mi sa tambe ku bo ta un deportista. Ya. For di chikí, bo a lanta den un kas di deportista, bo a lanta un kas ku bo mama i bo tata tabata hasi deporte. Klopt, si. I bo tambe ta hasi deporte. Si. Un hende muhé, konta mi algu di esei. Ok, mi tata ta hasi judo vooral, pero banda di esei el a duna les di vòlei, te einan el a konosé mi mama. Nan dos ta tènis huntu, mi mama ta hungadó di pingpong, nuebe bia kampion Kòrsou. Dus ya, deporte den kas a lòm. Sí. Anke ami a protestá un tiki kontra deporte sí, pasobra di mes bo mayornan ta hasi al'e, ami no ta bai hasi lokual nan ta hasi. Anto nan manda mi zwemles ku a kuminsá ku hopi doló, pero despues mi a pasa e tres añanan di mas dushi di mi bida den Sitok. Tabata ègt hopi great. Dus di Landamentu, ma mi kore lange afstanden, mi hasi pingpong, mi tambe tennis, mi hasi olympic weightlifting, ya. Bo a move hopi den e area di deporte. Si. Anto Anto bo ta. awor aki bezig ku karate huntu ku Karate, Raul. si. Si, huntu ku Raul bo ta bezig ku karate. Pero bo ta tres bia kampion tambe di pingpong. Si. Bo ta haña hende muhé fásil den e deporte ei? No. Manda e hopi hende muhé. Mi foi tempu eigenlijk ku mi mama ta tonga mes kaba no ta tin hopi hende muhé. Anto asina mi tata a kuminsá train mucha. Dus ora mi tata weta ku ya e pingpong ta manera kabando parti di hende muhé, el a kuminsá na su skol ku training di pingpong pa mucha muhé. Anto eigenlijk den e grupo ei mi tambe a kuminsá yora. Pero bo tambe ta dunando les di pingpong awor aki? Awor aki si, si. Pasobra mi tambe ta eksperensiá meskos ku kasi no tin mucha mas. No tin mucha hende. Si. No tin mucha, no tin mucho hende tampoco. Juist, ni mucha. Ni mucha Depa tin mucho muhe. Si, si. Con bien e deporte tin un algo, tin algo den deporte cu no ta atrae hende? Wak, awor ki beisbol cu futbol ta e dos deportenan cu ta cue henter Corsou, paso vooral e mayornan ta weta esnan den dje, ta tur bia mucha ta haña zo leuk, pero nan ta lanta den dje. Anto pingpong ta un deporte cu menos exposure. E ta un deporte difícil. Nan ta, ora nan ta describié, nan ta describié manera bo ta kore shen meter anto bo ta schaak pareu. Dus bo kabes mester ta rakatakataka. Anto plus bo kurpa mester ta moviendo. I e ta difísil pa siña un hende tambe. Poko di un hende di ku mi, so mi a kuminsá woki ku mucha di tres aña, pasobra yori nan ta kuminsá desaroyá nan kurpa promé, promé ku nan kuminsá hunga e pimpon. Anto mi por kuena promé ku nan bai hasi otro deporte. Dus, pero un hende di ku mi ta hopi brio bo tin, pasobra e kos ei ta hopi difísil. Pero ya, spelenderwijs mi ta kere ku mi mester por logra si. Sí, sí. Marianne, ora bo wak bo mes, bo bo trayectoria den bida komo hende muhé, kon kon bo mes ta ta den ki grado bo ta pone esei? Kon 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 bo mes ta mir'é? E tabata unu positivo, ta loke ku bo tabata kier a hasi? Sí, mayoria di kos sí. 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 Mi ta kere atrobe mi mama ta ehèmpel pa mi. Mi mama ta e promé hende muhé ku hasi HTS, e so di hende hòmbernan. Anto pa mi, ora mi a kuminsá hasi deporte, e landamentu tambe no sta tiki muchu muhé ku ta landa e tempu ayá. Awor ke tin bòshi muchu e ta landa, pero e tempu ayá ta tin hopi tiki. So mi ta papia di Hopi tempu pasá. Sí, hopi tempu pasá. Anto. Aunke no hopi tempu pasá, pero hopi tempu pasá. Sí. Sí, anto amo a kustumá di move gewoon den e den mucha hòmber ku hende hòmber. Pa mi esei no ta no ta un problema. Sí. E ta e ta gewoon pa mi. Anto dor ku bo ta huntu ku nan bo ta trèk òp na nan. Dus bo ta weta nan hasi sierto kosnan, no, bo tambe por. Bo sa, bo tambe ta keda pusha pusha. Anto asina bo ta sigui bai dilanti. Ta tin un momento si ku, bijvoorbeeld ora mi a bai studia mes Hulanda, ku mi a realisa na un dado momento van, hey, tende muhé mi ta. Mi sa ta manera e ora e kos a dal bo pasobra no ta tur kos ta bai mesun fásil mas. Anto e nan atrobe na mi studi nos tabata un hende muhé riba diestres hende hòmber. Dus, sí, e ta, bo tin ku, esei no mester ta un opstákulo pa bo logra lokual bo ke ta. Sí, sí, e no mester stroba bo. No, e mester stroba bo na nada. Sí, pasobra awor aki segun mi nos nos tin e e e tendensia di wak no e kos si no ta pa hende muhé. Sí. Kon ki bo abo ta pensa di esei? No, wak, di mes hende muhé ku hende hòmber no ta traha meskos. Dus tin sierto abilidatnan ku nos no tin i tambe ku nan no tin. Sí. Dus pero e no ta stroba bo di hasi sierto trabounan. Si, si bo kurason ta duna bo p'e. Sí. Bo ta Así e. bai, sí. Anto Marianne, si bo wak por lo general, nos wak hende muhé. Kon abo ta wak e, si bo kompara un hende muhé di binti aña pasá ku awor aki, kon bo ta, kon bo ta kalifiká e desaroyo? Kon bo ta haña e desaroyo a bai? E tin un parti masha positivo ku bo ta weta hende muhé ta mas bin mas dilanti. Si bo wak kuantu trabou, jobsnan ku antes nan no tabata hasi ku awor si nan ta hasi ta hopi great. Di mes for e tempu ku mi a bai studia tambe for Kòrsou mayoria mucha ku ta bai studia ta mucha muhé. Entonces esei souiso ta bon. Pero lokual si mi ta haña ke tu bai yammer ku Nos ta kere ku ta ku nos kurpa nos tin ku atraé hende hòmber, ta nos kurpa nos tin ku bende, kasi bende bo alma, bende tur kos. Sí. Esei si ta un pida ku mi ta haña hopi yammer ainda. E pidi mi no ta weta e desaroyo bon. Si bo subi e medionan sosial, bo ta weta video ku bo ta pensa, pakiko? Pakiko bo ta hasi e kos ei? Anteori, ora hende hòmber trata nos malu, nos ta bisa, wak e hende hòmbernan kinan ta hasi ku nos, pero. Kita e imagen ku nos ta proyektá afó. Anto esei ta un parti ku ta duel mi hopi. Bo mester, si bo ke kompetí ku hende hòmber òf bo ke haña nan atenshon, hañ'el e di mustra ku bo tambe ta inteligente, ku bo tambe ta un deportista, ku bo tambe por hasi sierto trabounan ku otro kos, pero no no ku bo kurpa. I bo kurpa no ta keda forever. Tambe tin. Dus, anto ora e kurpa bai awor, wat? Kia sobre. Sigur, sigur. Dikon ta importante pa hende muhé? Bo a bisa un, bo a bisa un par di kos masha importante awoy, promé ku mi otro pasobra nos a kaba ku temporada di karnaval, anto ku bo wak kon nan a eksponé nan kurpa, ta lo netamente loke ku bo a papia di dje. Sí. A bira manera mas bo eksponé bo kurpa, mas mihó. Juist, ja. Mi ta kòrda na un trabou, mi tabata pone sierto. Mi tabata por sierto eksigensia pa e muchanan. Foral ku mi ta duna rekenen ku neseinan, anto si bo ke bira dosente di rekenen, abo mes mester por reken bo. Dus mi ta tin sierto eksigensia. Anto mi hefe di ku mi, Marian, zòrg pa bo no bira impopular. Mi ta manera si mi kier bira popular mi lo bay balia riba TikTok. Sí, sí. Dus mi lo hasi algo otro, toch? Sí. Anto pa popular mi t'ei. Mi t'ei pa subi nivel, mi t'ei pa nos bay dilanti. Anto, ya, mi ta kere ku esei hendenan tin ku wak, foral hende muhé tin ku wak mas tantu. No pensa ku ta ku bo kurpa, si ta ku bo kurpa anto yori bo chun low self esteem. Anto bo kurpa bañ'ele di Dios, bañ'ele di di otro hende, anto e ta forever, bo no sa ta pa kuantu. Dus, no, usa bo verstand, esei ta ei pa semper, anto esei bo por draga over na otro hende tambe. Korekto. Asina bo por yuda otro hende tambe bai dilanti. Pues esei tambe ta duna satisfakshon, no? Ora bo train mucha òf bo duna nan lès, bo weta ku nan ta floresé. Of e muchanan ta bini despues, ay juffrouw, wiskunde ta asina fácil, maya tin na na UC, maya tin ku kos ei. Anto bo ta pone, yes, I did it. Sí, bo ta e satisfakshon, Sí, no? e satisfakshon van, ya, Sí, m'a sí. m'a duna algu over. Korekto, Sí. sí. Marianne, bo mi sa bosan ta duna hopi, abo ku Raul ta duna hopi tambe e parti di defensa propio. Sí. Ta importante pa un hende muhé sigui e E e entrenamentu ei? Sí, sigur. E ta e ta masha pret paso di mes mi ta konosé Raul hopi tempu. Nos a tin kontakt on en off pero dia nos a bole topa otro bek mi a kuminsá train serka dje. Anto den poko tempu Mi mes a ripará ku mi houding a kambia. Pasobra hopi situashon ku ántes mi ta weta manera, oh oh, yo sa ki ta pasa òf e kos ei ta peligroso òf bo ta sinta wak un pelíkula bo ta manera, ai no, kiko? Awor aki mi ta manera, ah no, e ta kita el'e, e ta kita revòlver ei, e ta hasi tal kos. Pasobra, pasobra bo mes tambe por awor. Dus e ta, e ta duna bo un un gevoel di hopi mas siguridat, hopi mas van. Hasi kiko i kens ku bo ke, I'm okay. Sí. Anto, papiando atrobe bek di e self-esteem, e tipo di kosnan ki ta yuda bo self-esteem. Sí. Bo ta fit, bo ta train, bo sa ku bo por kore, bo sa ku bo por bula, bo sa ku bo por hasi sierto kosnan. Anto tambe bo sa ku bo por defende bo kurpo. Sí. Pasobra den hopi trabou ora ki bo ta haña bo konfrontá ku agreshon, dus. Sí, e agreshon di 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 kontra di hende muhé ta basta altu, no? Sí. Sí. I nan mester siña defende nan mes. Ja. Pero e e defensa propio ei, tur hende por partisipá na dje, tur hende Sí. muhé por partisipá na dje, Sí. tur Tur hende. edat tambe por Tur partisipá na edat. dje. Nos tin ègt, nos tin muchanan di kuantu aña awor aki? Foi seis aña te sesenta, sí. Basta. Sí. Sí, hendenan tòg basta. Pero un hende ta bai bai ora bo sa haña bo san ku hendenan ku ta bini pa defensa propio. Bo sa a ripará ku ta hendenan ku a pasa den sierto problemanan den bida ku nan ke siña defendé nan mes? Tin algun di nan. Tin algun di nan. Tin algun di nan. Sigur sigur sea e muchanan ku a pasa algu na skol, hende grandi mes. Of ku ta sospechá ku algu ta bai bini, tambe bo ta haya nan ta kore bin training. Pero tambe gewoon hendenan ku ta pensa van, no, e koki ta bon pa mi sa, pa mi por handle mi mes. Anto, tin ora nan ta bin pa un tempu, despues nan ta keda hopi tempu. Pero e ta, si, bo ta haya diferente tipo Bo di ta haya hende, si. diferente tipo di hende ku ta bin pa defensa propio. Si. Bo sa nan ta bai skol tambe? Si, nos a bai un par di bia skol pa Mustra ta kiko nos ta ofresé. Ya muchanan por weta. Por mira ta kiko ta kiko. Sí, ya nan ta komprondé e idea su tras tambe. Sí, pero ora bo wak por lo general na Kòrsou, so nos ta bai bèk riba e parti di hende muhé, ora bo wak por lo general na Kòrsou, e hende muhé ta wak e parti di defensa propio aki komo algu ku nan ta bon pa nan tuma parti na dje? Algun hende si atrobe. Tin hende ta pensa ku, ai no, pero ami ke bringa, pero ami ke dal niun hende. No, wak, bo no ta bai e training pa bo siña dal hende pa loko. Pero si bo haña bo den un situashon, si bo mester por defende bo mes. I tambe imagina bo nan ke hasi algu na bo yu. Anto ki bo ta hasi para van, no, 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 no. Sí. Lo ta bon si bo por actua, si bo por hasi algu, si bo por evita e situacion. Sí. Locual tambe nos ta siña hendenan ta cu den hopi caso bo por evita e situacion. Bo no tin no di yega dje leu ei cu bo a haña bo den e problema mes. Dus esei mi ta kere cu ta hopi importante, cu hendenan sa cu un situacion a presenta, kia mi por hasi pa mi salba mi mes, salba mi hendenan cu mi stima. Anto salba otronan tambe. Si bo kompará ku Mi ta bolbe bek di binti aña pasá ku awor aki. Bo ta haña tòg ku ta dunando e hende muhé e balor, foral e hende muhé ku a studia, ku a pone atenshon na kiko e ke logra profeshonalmente, ta dunando ta dunando e stul pa sinta? Ya, si bo wak rònt mi ta weta si, pero ya, Kòrsou ta chikitu i hopi kes hopi kos ta keda drai rònt tòg. Ken bo konosé, bo amistatnan, ku yen kos. E e parti ei ta un tiki vervelend. E pidi mi ta haña hopi jammer ke tu bai. Ku einan bo no ta logra di mustra ki bo por of no. Tin ora gewoon den gobièrnu nan a bisa mi ya bo no tin padrino dus abo no ta bai drenta. Si. Terwijl tin hende bisa mi ya abo tin e mihó papelnan pero mi a keda for tòg. I den ròlnan importante den komunidat no den ròlnan importante bo ta bo ta wak tòg ku ku hende munan ta yegando einan? Si nan tin ku yega pero atrobe depende kon nan stel nan mes op. Bo no tin ku bai kai den otro kosnan bo tin ku tene profeshonal. Anto laga tur e otro kosnan der omheen afó. Un banda. Si. Si, si. No bai pa atrobe pa expone bo mes, pa kon bunita bo ta, kon cute, kon, bo sa. No eseinan, pero bai riba e trabou ku bo ke hasi, anto kon bo ta bai logra esei. Bo ta haña ku un hende muhé tin ku biba segun su edat? Den sentido ku mi tin ku mi tin ku bisti pasobra e sesenta aña ku mi tin aki ta asina ke mi tin ku bisti òf pasobra mi tin mi tin binti aña no ta asina ke mi tin ku bisti. E stèmpel ku nos ta dunando e hende muhé a base di e edat ke e tin. No, ami ta kere bo ser decente. Anto esei no ta maka uit hoor. Ku edat bo tin. Si bo bisti gewoon decente di cover ku no ta expone bo kurpa. No tin niun problema. Bo por bisti kosnan kon leuk ku bo ke. Anto kua koló ku bo ke. Tur eseinan. Kabei tambe. So antes, no, bo tin mag tin kabei largu ora bo tin tal edat, bo no tin mag tin kabei kòrtiku ora bo tin tal. No, mi no ta Tur kere esei a den kos kambia ei. segun e kone a kambia Kosnan a hopi. kambia hopi, si, Segun mi nan a hende kambia muhé hopi. awor aki ta dediká mas tempu na nan desaroyo, no, desaroyo si bo wak ora ora e hóbennan ta bai bai afó, segun mi tin hopi hende muhé. Sí, klopt. Segun mi tin mas muchu hende bai afó pa bai studia ku bo tin, si bo wak klasnan na skol awor aki, abo ku ta drenta klasnan, segun mi tin bo ta yanda ku mas mucha muhé ku mucha Mucha hòmber. hòmber, sí. Sí, anto bo ta ripar'é tambe mas tantu na vwo e klasnan ta mas grandi, mas tantu mucha muhé Mucha den. muhé. Sí. Ke me i nan bo ta mucha, e mucha nan a kuminsá, no, mi tin ku desaroyá mi mes profeshonalmente. Sí. Marian, si abo tin ku duna un konseho na Kon bo ta kere ta e hopi e hende muhé tin ku desaroyá su mes? Nos a keda papia riba esei. Ki abo lo konsehá nan? Pa mi ta kere fo'i chikitu ta bon pa un mucha ser rekonosí ku diferente parti di bida. Dus deporte ta un di nan, pero tambe arte, arte, muziek, pinta, tur e tipo di kosnan ei. Pa e tin E sa ki tur bida tin di ofresé. Hopi hende ta bisa, no, ora e mucha ta grandi e ta kis algu. No, pero e tempu a pasa kaba. Lag'é ora e ta chikitu siña konosé diferente ramo. Anto, huntu ku su bida di skol, hasi e deporte òf hasi e e hòbi ku ne tin. Anto, esei ora di mes ora bo lanta asina, Ora bo bira grandi bo no por sin un di nan dos. Bo ta keda semper bo ta keda studia, semper bo ta keda hasi deporte of so. Sí. Mi sa ku bo tin un yu muhé, bo ta konsiderá bo mes ku bo a duna e ehèmpel ku bo mester a duna, no solamente komo mama pero komo hende muhé tambe na bo yu? Sí, mi a hasi mi bèst p'esei, dus mi ta kere ku sí, sí. Sí, sí. Bo ta kere ku bo ta un ehèmpel pa bo yu muhé i bo ta un ehèmpel den komunidat. Sí. Sí, mi ta kere sí. Mi a hasi mi best p'esei i mi ta, ya, atrobe dor mi mayornan. Mi ta kere hopi kos ta bini di bo mayornan. Sí. E push ku nan ta duna mi, mi ta kòrda dia mi ta tin mi promé vrintje, si el a bin pinpòn, anto e duna mi sunchi, mi mama ta manda, no, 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 no akinan. E kos ei no ta pasa akinan. Bo sa kon? Dus, i te ainda na grandi, ku mi tabata sali bai traha, tin ora mi mama ta ku mi, Skol bo ta bai asina? Sí. Sí, anto camina a mitad yo cu mi ta bisti ok, pero mi mama ta pone no, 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 pa school mihó no. Sí, sí. Dus mi ta kere esey ma purba trece Sí, pa ba mi yu hañ'é di tambe. cas y Sí. aba pas'é over pa bo yu tambe. Sí, mi ta purba pas'é over pa pa mi alumnonan Bo tambe. alumnonan tambe, sí. Pasobra tin ora tin un vrijlesuurtje, Sí. of mi ta bisa nan, ok, nos a caba e stof, awe nos ta haci un tiki mas easy. Prome kos ku nan ke hasi ta bai balia samsam riba TikTok. Mi ta manda, no, aki den no. Ku un buki bo lesa, kuminsá traha huiswerk pa otro vak of so, pero no e tipo di kos nei. Sí, sí. I tambe kiko lo bo bisa mayornan pa loke ta trata e parti di deporte pa nan yu? Sí. Foral no straf bo yu ku deporte. Esei ta e kos ku nan ta hasi hopi. Si no ta bai bon na skol, bo ta stòp deporte. Si bo no hasi kiko, ta stòp e deporte. No, esei ta e kos di mas malu ku tin. Bo ta hasi tur dos huntu, anto bo ta hasi tur dos bon. Esei tin ku bira e meta. Pasobra si no e mucha ta bira despues ku e no tin nada. Ami tabata, mi tabata hasi hopi deporte, anto dor di esei mi ta tin ku hinka mi tempu hopi bon den otro. Mi sa ku mi tin training tal ora, mi mester yega na tempu, dus huiswerk mester kaba. Mi ta bira kreativo den buska ki ora mi por traha mi huiswerk. Ami por traha huiswerk den outo, mi ta traha den tur vrijlesuur, pauzes pa mi por logra mi deporte tòg. Mi ta kòrda mi ta den zes B, mi mamanan di ku mi, no awor si tin ku ba mana pimpon. E aña bonga pimpon shete dia pa siman. Tur dia? Tur dia. E no ta. I bo logra, i bo logra e parti di skol tambe, no? Sí, bo logra tambe, sí. Sí. Awor ku bo ta forma parti di Fortalesa Sí. tambe, Ja. Combat, Fortalesa Combat, ke men di bo tambe ta duna e e parti di pingpong einan, bo ta duna e parti di yuda ku defensa propio, Propio, sí. ku tur eseinan Vooral ku na e mucha Fortalesa. chikitunan tambe. Sí. E training di mucha chikitu mi ta hasié huntu ku Raul. Sí. Anto nos ta duna pinpoint na nan tambe. Sí. I Fortaleza tin su propio lugá awor aki. Sí. Na kaminda El Camu tabata pegá ku Mangusá, Rio Canario. Sí. Sí. Ke men nos nos ta invitá tur hende join nan, join bosnan. Yes. Ke men resientemente e lugá a habri, join bosa pa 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 pone e kurpa den movishon. Movishon, sí. I wak tin sierto cosa nos no ta dunando ainda pero konditsi Hende grandinan ponga pimpon den dia tambe. Dus tin diferente kos ku ta na kaminda. Dus hende nan aserká nos, nos por lokual nan ke nos por ofresé nan. Sí, sí. Marianne, mi ta gradisí bo pa kompartí ku nos un programa hopi interesante den parti di hende muhé. Kon hende muhé so tin bia nos tin un un bo sa bo ta un tendensia, un un idea, un ta kere ku ta asina e kos ta, siendo ku e kos por otro i por bon. Sigur, sigur. Sí. Danki pa kompartí ku nos. Graag gedaan. I danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.